Þú erum mikill fréttamaður. Já. Var þið til að taka vitar við hann Albert? Já, þú ert náttúrulega með þessi almennan speaker og... Hann hér í gangi. Speaker? Segðu mér Albert, undan hvaða hesti heldur að dagur sé? Jú, veit það. Jálfur, hefur ekki... Það voru 16 græðist þarna. 16 sem koma til greina? Já, koma til greina. En þeir eru að gera því skonna að hann sé undan allakvort fylki fór flögu eða lýsing alveg á ómálastuðum. Getur það verið? Alveg einnig eins. Það frjókvöldum margt fjúgandi. En þetta gaman að þessu svona þegar fólk er nú kannski ekki... veit ekki alveg, skilur, spennan nær alveg hámark þegar hestin fara eldast. Undan hverjum er gripurinn. Það er ekki mikið skemmtilega heldur að vita allt. En hann búinn að standa þér nokkuð vel á keppnisbrautinni samt, þó að sé... ...sýnda bassa. Þeir standa sig allir vel þessi hestarhæður og óætta þeir. Já, já. Það gaman að þessu. Aðeins ekki, þú ert mættur hérna í skúsleikinn, er þetta? Já, maður er að fylgjast með út eða alltaf í lagi hérna. Það gerðu þetta, gerðu svona hafragraut. Nú fekk hafragraut í morgun á. Já, góðan hafragraut. Og lifur á pensu. Já, já, besti klikkar ekki í eldamennskunni. Nei, en þú veit að fara hérna á námskeið. Það bara passa, hann passa að kveiki ekki í hérna líka. Já, það byrja þau að passa eldinn. En það dofnaði svolítið yfir samræðanum þegar ég kom í vélina. Dofnaði? Já, endur um rafmagn sem það er vélin, þannig að það er ekkert... Já, því ég er ekki hálflokið alltaf við. Það er mikið að gerast í hestamennskunni núna. Nú er allt að ske. Menn er að bóna reyti í sinn alveg hingað og þangað um heiminn og hérna... og svo er náttúrulega grafhestar ekki föðurlausir, þeir eru náttúrulega leika föður og mæður og... Þetta er allt að gerast. Þetta er náttúrulega að taka pólinn á hestaspjallinu núna. Já, en það er eitt sem er gott við hestamennskuna og það er að kemur alltaf eitthvað nýtt upp. Já, já. Þá gleymist þitt. Þetta, það er kostur. Það er blús. Það er blúsir. Leifi konum að koma til mín því að þeirra er guðsríki. Byggi betra að ég hefði sagt sko, leifuðu konum að koma til mín, annars kem ég til þeirra. Með Jóni Taxa. Já, já. Þannig, af hverju þau komin hingað? Herðu, nú vorum við að fara játna mesta gæðing Íslandssögunnar og sprauta hann með hressileika sprautu því að hún er víst orðin svo róleg. Hver er það? Það er hrissa sem að hérna Guðbjörg á undan Þórótt og Leiti sem Albert er að temja og allar að gera hana gæðing og hún er gæðingur, allar að gera hana meiri gæðing Forsa gæðing Já, og svo fer hún til bassa frá bakka í vor Það flytja hann út og ég mættur. Valdmar Bernstein ætlar að fara með hann á Seyðisfjörð. Bara í hestakjörni. Bara sá að fara og sagði hann eginn að felja hann úti og svo hann koma með smyrtið tilbaka. Ég ætla nú að byrja mig samt að vera ekki að sýna þetta á hestafréttum sko.